Na promé lugá, mi ta un rubiano ku kurason pa trese hende den un espasio unda ku nan por wak un otro forma di bida pa nan mes. Ta zona hopi largu, pero mi pashon realmente ta pa yuda hende realisá e metanan ku nan tin dilanti di nan. Mi mes ta un ekonomista i m'a studia antropologia sikológiko tambe. Kiko esei kier men? Na un banda, mi ta un persona ku tin konosementu di kon pa desaroyá ekonomia di un pais. I na otro parti, mi ta un persona ku ta studia e patronnan sikológiko i forma di pensa di hende den un konteksto di kultura. Ora bo kombiná e dos kosnan ei: desaroyá ekonomia di un pais i komprondé kon hende ta pensa, bo ta haña bo den un espasio unda ku bo por komprondé kiko ta e kambionan real ku hende mester apliká pa haña un uitkomst, un resultado diferente ku ta ekonómiko. Fuera di esei, pues esei e parti ei ta kontando e parti di ken mi ta komo profeshonal. Fuera di esei, mi ta un ruman, un amiga, un ser humano ku ta hopi opseshoná ku e idea di empoderá hende pa krea rikesa pa nan mes. Ora ku un ekonomista, bo ta komprondé kon bo ta desaroyá e pais, pero esei naturalmente ke men hendenan tambe. Negoshinan tambe. I mi ta absolutamente opseshoná ku e idea kon pa empoderá hende, ku por ta di generashon pa generashon, semper tin e mesun resultadonan ekonómiko, kon pa empoderá nan, pa kambia esei pa nan mes i generashon ku ta bin despues di nan. Esei ta algu ku echt ta motivá mi. E obseshon ei ku mi tin. Riba tur tipo di tereno. Mi ta hende ku ta gusta coach hende, mi ta hende ku ta gusta siña hende. E diferensia entre spar i invertí, e diferensia entre optené resultadonan ku ta bon pa bo, na nivel individual, en bes di riba nivel komunitario, pa nan komprondé ku tur desishon ku nan tuma tin un impakto personal, familiar, sosial i tambe por ta riba nivel nashonal.